Bon, e videoclip aki a bin riba idea door cu aña pasa carnaval mi a topa Vale y el a bisa mi ke canta canto Canción Crioyo na Rincon y el a bin ensaya cu nos, el a participa cu nos y durante di ensayo cada bes nos tabata keda yama rasta, yama rasta debi na e un clip cu ey graba cu ta sali riba Facebook. Kisi bo por bisa mi awor ki e clip aki ta basa di ta como yama mucha homber hoy? Vale, ta un true story ta di algo, un suceso cu a pasa cune den berdad, bida realidad y nos a cu'e trae no cantica no. E idea riba e videoclip, videoclip a bon traha por cierto, ken a bin cu e idea aki? Bon, e idea a bini via amigo Sigmar pasobra semper ami cune ta skibi cantica hunto y nos ta delibera tur cos hunto y ora cu el a cuminsa skibi'e a pas an cierto letranan y ora e cantica sali nos di ke nos trae videoclip. Y nos ta evita Vale tambe bin hunga den videoclip. Si, si, laga mi puntra bo un tiki. Splika nos un tiki di e kantika aki y e videoclip. Si, e kantika riba su mes, eigenlijk en principio mi a sinta wak e film ku a pasa riba media di e suceso realidad. Anto di dje mi a saka e letranan, e ideanan y e intencion con nos ta bay traha e film tambe despues pasobra en berdad nos ker hacié en totalidad pasobra hopi bia bo canta un cos anto e no ta mira ki bo ke men tampoco pasobra hopi bia nos ta bisa manera nos ta kima e lugar anto e ta cay tin ora negativ anto esey nos a trece den un manera toch positivo riba un film cu bo por mira e parti toch cu e ta main un cos pero toch e no ta e cos. Ta ki momento lugar pa nos bay riba dje ta kesa e ke men? Ya, esei ta un parti ku nos no a si por mira riba film nos a hinka un parti galiña kon nos ta riba grill kentando e Vale a yama sea no tin sèn Vale a yama e rastamannan pa nos ban sinta kome un rato pasobra pa mustra nan ku e tiki sèn ku nos tin nos ta kome kuné tòg. Personan ku no a wak ainda, invitá nan pa wak videoclip aki na nos TV. Ok, promé mi kere yama un danki, promé ku mi bisa nan wak na e videoclip, un danki na e rastamannan ku a hunga den e videoclip, esta Mike Winklaar, Lalo Frans i Dino Grandi di Best Shop. I un danki na Sun Doggy Dog tambe ku a yuda nos ku sierto pañanan di rastaman. I last but not least e Nelson Oliana y tambe un danki special n'e chines cu bende nos e mopnan. Y un cos mi kier a bisa, e videoclip ta bo por hañ'e riba YouTube, bo ta gewoon search Grupo Eso Yama Rasta of riba Facebook di Grupo Eso. Esaki ta di segun mi, si mi no ta erra, di dos clip cu boso a saca como Grupo Eso. Tin planes pa bini cu mas den futuro? No, esaki ta di tres. Ta tin un cu yama cu Jan a regresa bek tambe. Y e aña aki Eso ta riba next level. Y e aña aki ta videoclip tras videoclip tras videoclip. Bo sa loke ta mira di Grupo Eso. Mi ta kere aña aki bo no ta cansa di Grupo Eso.